Pettina bandit, piano, gira, gira, brava, brava, vai, pettina bandit, si, che bello che è bandit, brava, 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 piano, allora, bandit, vai bacini, bandit, dei bacini bellissimi, va al capo bandit, dai, pettina bandit, dai, pettinelo, gira, gira, piano, gira la spazzola, gira, bene, gira la, gira, dai, brava, piano, piano, bravissima, cosa fa bandit? Fa la nanna, piano, piano, se no si arrabbia bandit, e si alza, sta facendo la nanna, dai, dai, nanna, nanna, e la nanna cosa sta facendo? Pettina, lo fa bello, fai bello bandit, fai bello, co, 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 co piano però, oh che brava, cosa c'hai lì, hai tolto il pelo, piano, piano, dai un bacino bandit, dai bacino, sì brava, brava, sì bravissima, bravissima, piano piano, piano lì che c'è la barbetta che è meno, piano ho detto, ok basta è bello è diventato bello, ecco chi si alza bandit oh ti siamo alzati, ma ci siamo alzati puzza puzza, ci siamo